mejuah-juah Mamre kerina. I ja pe kam ringan i bas minggu enda, lako banci ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kal Kata enda. Lit gunana man banta ngasup kita ndalankenca, bahkan mengerti kita kai pesan daripada kebenaran firman Tuhan enda. Ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan, ras tetap lit pengarapen ras kiniteken kami nandangi Kam. Ibenaken kami menda ngerana kerna kebenaren KataNdu. Ajari kal kami, Tuhan. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia, gelah kebenaren KataNdu e ngasup kami makekenca menjadi kebenaran hidup di hadapan Tuhan. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre minggu enda, iogeken kami kitab Jeremia pasal 9 ayat 23 seh ku bas ayat 24, bagenda katana. Nina Tuhan, "Kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna. Kalak megegeh ola iagahkenna gegehna. Kalak bayak ola megah iakapna kerna kebayakenna. Adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna perban itandaina Aku. Sebab keleng ateKu tetap kap, dingen Kubahan kai si bujur ras benar, e me perkara si erbahanca meriah ukurKu. Aku Tuhan si enggo ngerana." Endam pengogen Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta emkapen, ermegah ate erkiteken Tuhan. Mejuah-juah, salam sehat Mamre. Tentu kita tetap memiliki semangat. Kita tetap rindu akan kehidupan kita, uga kita enda kerina iperlengkapi Tuhan, ipengasupna kita, makeken katana e guna banci enda siterapken i bas kegeluhen ras sipakeken i bas perbahanenta. Sada hal lebe, adina kita nggeluh i bas doni enda, pentar ka kita, e maka megegeh ka kita, la hanya gegehta e i bas kesehaten daging kulanta, ekonomita megegeh, seh maka kinibayaken pe enda lit bas kita, kuakap meriah nge ukurta kerina. Apai pe kita e adi manusia denga kita, pasti kita ermegah ukur ntah pe kita bangga dalam menjalani kehidupan ini. Saja ngenca kekelengen ni Tuhan, megati ka arah kepentaren e, arah gegeh e, arah kinibayaken si lit i bas kita, megati enda pintu masuk kita ngelakoken perbahanen si la payo i adep-adepen Tuhan. Megati ka erkite-kiteken si enda ndai, ntah pe tiga ka nina kebijaksanaan, kekuatan, dan kekayaan e, enda ka erbahanca kita meganjang rukur. Megati enggo sigeser posisi Dibata i bas kegeluhenta. Kita siakap makana. Ia, si perlu sipekena ras diingatkan kita dengan kebenaran firman Tuhan enda. Jadi kai harus silakoken? Kita ikembalikan kepada posisi semula yang Tuhan harapkan atas kehidupan kita. Emkapen, kai kin palas kemegahenndu nandangi Dibata? Penungkunen enda, nina i bas kitab Jeremia enda emkapen, palas kemegahenta nggeluh emkapen erkiteken sitandai Dibata. Jadi uga penandaita kerna Dibata, salah sada ipersingeti nandangi kalak Jehuda. Ula sempat perbahanen-perbahanen, uga enda arah kepentaren, kebijaksanaan, uga arah gegeh ntah pe kekuatan, bahkan kekayaan. Ula enda menjadi sumber dosa i adep-adepen Tuhan. Ula enda sebagai sumber uga kita menyombongkan diri di hadapan Tuhan. Janah sumber kita tidak menjalankan kasih Tuhan atas kehidupan kita. Tapi pesan si peduaken si ipeseh arah kata enda emkapen, uga kita encidahken bahwa ermegah ate kita, ntah pe kita enda meriah siakap, bangga kita hidup ini karena kita mengenal Tuhan dengan baik. Bukan hanya mengenalnya, Dan bukan hanya berbicara tentang kehebatan Tuhan, tapi bagaimana kita hidup di dalam Tuhan, ras pe uga nanamna nggeluh ras Dibata e, em kemegahenta. Jadi pemahamenta kerna nggeluh ras Tuhan enda, sitandai ia alu payo. Sieteh uga biak-biak Dibata si iberekenNa man banta. Sieteh enda uga keleng ate Dibata si tetap nandangi geluhta. Sieteh enda uga ndalanken perbahanen si bujur dingen benar. Em si isura-suraken Dibata arah kegeluhenta. Adi enda si menjadi orat geluhta sebagai anak-anak Dibata, bermegahlah di dalam Tuhan. Meriahlah atendu i bas Tuhan. Bagi kataken Paulus man kalak Korinti pe me bage ka ia. Kemegahenta nggeluh i bas Tuhan enda, erkite-kiteken Tuhan enda, nuduhkenca uga karakter yang kita miliki, uga kita nuduhken kebanggaanta dalam hidup kita adalah ketika aku bisa, Tuhan, mengelola hidupku. Sukses gagal, sakit sehat, ras si debanna, aku bangga ketika aku mengenal Engkau. Uga aku nandai Kam, terkendaliken kal kerina kegeluhenku. Subuk aku kekurangan, subuk berkelebihan, subuk aku sukses, begitu juga ketika aku ada dalam tekanan-tekanan si erbahanca aku tidak berdaya menjalani kehidupan ini. Penandaita kerna Dibata e me erbahanca megah kuakap nggeluh, Tuhan. Amin pe perjalanan kehidupanku tidak sesukses orang lain. Usahaku la bagi kalak suksesna, tapi kudat nanamna i bas keadaan si uga pe si kunanami nggeluh ras Kam. Kekelengenku la urak, perbahanen si bujur e, benar e, ngasup aku ndalankenca, baik dalam kesuksesanku, begitu juga dalam kegagalanku. Enda me si ituntut Dibata man banta. E maka i bas kita ndalanken keriahen ukurta, kemegahenta nandangi perbahanen Tuhan i bas kegeluhenta. Ketika kita merasakan bagaimana Tuhan itu dan kita ada bersama Tuhan itu, la kita erleka i bas pimpinan Tuhan, la kita sirang ras pimpinan Dibata i bas geluhta. Em kemegahenta. E maka i bas minggu enda, tentuna iajari kita kerina, uga kita tetap membina relasi yang intim dengan Tuhan, ras uga kita sampai saat ini sigejapken kekelengen Tuhan, ras seh i bas paksa enda kita ngasup ncidahken keadilen dan kebenaran. Karena yang dituntut Tuhan dari kehidupan kita adalah itu. Jadi ula kenca lit pe enda, jago pe kita, pentar pe kita, kekuatenta pe lit, bage pe kekayaanta pe luar biasa. Kalau kita tidak mengenal Tuhan, e labo kepeken kemegahen man banta. Sebab kebanggaan kita itu adalah kebanggaan sementara, si banci kapan saja berlalu dari kita. Tapi kemegahenta i bas Tuhan enda kekal, ras pe mabai keterkelinen ku bas kegeluhenta. E maka i bas minggu enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta i bas PA Mamre enda. Si pertama, rikutken bahan oratenta, kemegahen ate si uga kin si harus ilakoken kalak si erkiniteken. Arah bahanta enda ikatakenna, kemegahenta adalah ketika aku mengenal Tuhan dan hidup di dalam Tuhan itu. Dan kulakukan semua apa yang Tuhan kehendaki bagi hidupku, dan aku mengetahui apa yang tidak dikehendaki oleh Bapaku di sorga. Em kemegahenta si harus sidalanken i bas kegeluhenta. Arah pengalamenta turikenlah contoh-contoh praktis si icidahken sikap ermegah ate i bas Tuhan si patut siwarisken man anak-anakta. Kam sebagai Mamre, tandana megah akapndu nandangi Tuhan i bas kegeluhen enda. Kai si wariskenndu pengajaren perbahanen man anak-anakndu? Salah satunya bagaimana kita hidup sebagai orang tua. Uga kita tetap mengandalken kuasa Dibata, kekelengen Dibata, kebujuren Dibata, keadilen Dibata, si banci sipakeken i bas kegeluhenta, ras si ajarken ka anakta e gelah nggeluh bagi si iarapken Dibata enda ndai. Enda me si iajarken kita, si warisken kita man anak-anakta, gelah anak-anakta e ketika dia mengenal Tuhan dan hidup bersama Tuhan, uga pe pagi ritme kehidupannya, dia tetap bermegah diri. Karena dia tidak menggantungkan hidupnya ke dalam apa yang diberikan oleh dunia fana ini. Tapi ia menggantungkan hidupnya kepada kehidupan ras pe si mada kegeluhen kekal si ibereken Dibata man banta. Jadi enda me si banci bereken kami arah renungen PA Mamre minggu enda, si lengkapi tole i bas diskusi, bage pe i bas nuriken penggejapen. Mari saling melengkapi kita arah Kata Dibata enda, gelahna kita kerina, kam kerina Mamre, semakin banyak Mamre-Mamre Tuhan si megah atena erkiteken Tuhan nggeluh i bas doni enda. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ituriken kami kemegahen ate kami i bas Tuhan. Si kin enda banci ituriken kami erkiteken penggejapen kami si mbages nggeluh ras Kam, jadi kesaksin si nggeluh si banci iwarisken kami ku anak-anak kami, jadi sada pengajaren si man pesehen kami man kerina anak-anak kami. Pasu-pasu kata enda, gelah banci erguna man kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amin.